Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakipanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, may kutimpiwa, jumanakan jilatama hermano Lino, arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Diosax jumanakar bendispan, ukhamarakiwa arumt'araktanxa, kawkha lugaranakantix ist'apxistu. Más que todo, aymarat parlt'asiri jilas kullakas. Khitinakatixa aymarat, bueno, yuriwaytan ukat uka aymar laxrani. Ve, Diosax ukham irnuqistux. Ukatwa Diosan graciap tuqi aymar markaru Diosan arunakapxa parlt'aña muntanxa. Ukatwa aka mä qawqha maranaka todavía Diosan graciap tuqi aymar laxratha Diosan arunakapa parlt'anipxsmaxa. Walja chiqanakanwa ist'apxtaxa. Nayatakix wali kusisiñawa, jumanakax siemprepuniw suyapxta aka programa sapa sabadonak Markaxa mistunxam. Kunja kusisiñas. Diosax ukham jawsichistu. Ukhampuniw Diosax jawsirïtayni. Khä tiemponakatpachas, sapa generacionan, sapa dispensación, sapa edades, Diosax jawsirïtayni wawanakaparux. Porque wawanakapaxa qalltatpachax Adán Evax juchanchasix ukkhatpachaxa, juchanikipunïtanwa, Diosat jayanpinwa jakayätanxa. Todavía mayninakas Diosat jayan jichhakamas jakasipki. Ukhamaraki Diosankkasinsa yaqhipanakax ch'usarst'apxi, saranukupxi Diosan thakipata. Pero Diosaxa siwa markaxa mistunxam. Kawkhar mistunim sisa, kut'xañasawa Diosana chiqpacha arunakaparu, chiqpacha evangelioru. Ve, Diosax ukhamax bendispan, mayampis mayampisa arumt'atäpxtaw. Ukhamax aka alwatanxa arumt'araktanwa familia Chamizo. Jilata Jacinto, jumax siemprepuni ist'ataxa. Jumax arumt'atätawa taqpach familia, ¿no? Esposama, wawanakama, jumax isch'ukipunitätawa aka Radio Tercer Éxodo. Jumaxa jikxatastawa, creo, Brasil markana. Diosax bendispan jumaru, kawkhanktatix ukkhana. Walik ist'ataxa, Diosan arunakap ist'ataxa, almaman aliment'asisktawa, ch'amañcht'asisktawa. Manq't'ataskiw almamax. Dios bendispan. Ukhamarakiwa, aka alwatanxa arumt'araktanwa Santa Cruz markaru, ukawjanx walja jilanakawa ist'arakistux, aymar parlt'asirinaka. Jilata José Siyujra juparuw arumt'araktanxa, esposapa Juana Poma. Dios jumanakar bendispan. Jumanakax aymar parlt'asiripxaraktawa. Siemprepuni jumanakax ist'apxtaxa. Ukhamarakiwa Oruro departamento, departamento de Oruro. Uksans utjarakiw aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakax. Ukhamaxa arumt'araktanwa jilata pastor Edgar Poma. Yasta jupax mä wayna pastorakiwa. Diosax juparux ukham waytasi, mä instrumento tukt'ayasi, Machaqa marka uka lugaran yasta jupax sarantayaski Diosan markaparu. Ukhamaxa, jilata Edgar, sarantaskakim, Dios bendispan jumaru, sasawa radiotpacha arumt'aniwaysma. Ukhamaraki ist'apxarakistuwa Oruro, departamento de Oruro, uksanakans walja aymar parlt'asirinakaw utjix. Jupanakarusa arumt'araktan, Dios bendispan. Ukhamaraki campo lugaranakan ist'apxistux, aka departamento de La Paz. Bueno, Altupat lugaranakan ist'apxistu, diferente zonanakana. Ukhamaraki ciudad Chuquiago manqhans ist'apxarakistuwa. Familia Luqui, jupanakaru arumt'araktanxa. Ciudad de La Paz. Jisa. Jupanakaxa Quta Uma, jay uksa tuqinxa jakasipchixa. Sector Arcopunco, jay ukham satan, ¿no? Dios bendispan taqpacha familia Luqui. Ukhamarakiw arumt'araktanxa, khititix sarantayaski Mercado Uruguay, ukawjan utji mä tantachäwi. Ukawjansti jilata Benjamín Tarqui, jupaw sarantayaskixa. Diosax bendispan uka lugarana. Bueno, aka maraxa yasta yanapt'askarakiwa jilata Diego Mendoza, juparus arumt'araktanwa. Jilata Diego, sigan adelante. Jay ukham saraktanwa, sarantasipkakim. Jilas kullakas, Ciudad de La Paz manqhana, Mercado Uruguay ukhitankchixaya. Maysk'a tantachäwi. Diosax jumanakar bendispan. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa, khitinakatix siempre ist'apxi diferente zonanakana, aka Chuquiago, Altupata lugarana, zona 16 de Julio, zona Ballivián, jisa, Ceja uka lugaranakana, Senkata uka lugaranakan ist'apxixa, Ventilla, juk'amp khuri, Mazo Cruz, Achica uksanakan ist'apxixa, jilata Macario, jumarus arumt'aniraksmawa, esposamampacha, kullaka Antonia, jumam arumt'atata jumanakax Achica ukhan jikxatasipxtaxa, Dios bendispan jumanakaru. Ukhamaxa arumt'araktanwa zona 16 de Julio kawjaru. Familia Cocarico jupanakaru arumt'atanxa. Pastor Cocarico, kamisaki, Dios bendispan jumaru. Ukhamarakiwa esposamaru Modesta, kullaka Modesta juparus arumt'araktanwa. Ukhamaraki taqpacha wawanakamaru, allchhinakaru arumt'awaytanxa. Jisa, Dios bendispan kullaka Marta, ya, kullaka Mary, jupanakarus arumt'araktan ukhamaxa. Jupanakaw ist'apxi 16 de Julio, zona 16 de Julio aka Altupatana. Gloria al Señor. Ukhamaxa, Dios bendispan aka alwatana. Diosaruwa yuspagart'awañäni, oración tuqi mayt'asiwayañäni, jupax yanapt'ispan aka alwatana, arunakap liyt'aña, arunakap arsuña. Ukat mä q'uchumpi, yasta ratukiwa, Diosan arunakaparu purirakiñäni. Ukhamaxa, Diosat mayt'asiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, munasiñam tuqi, graciam tuqi, may kutimpis permitista todavía, aka radion jikxatasiñaxa, juman arunakama arsuñataki. Yanapt'itay, Señor, jumay usam lakaxsa, amuyuxsa enteramente. Kawkha chiqanakantix wawanakamax niya ist'apxi. Khitinakatix suyapxi. Jumax, Señor, bendist'am uka wawanakamaru, Ch'amañcht'am kawkir arunakatix aka alwatanx liyt'atani, ukax jumana arunakama aka Qullan librom tuqi. Uka arunakaxa taqi wawanakamatakiw. Diferente zonanakan utji wawanakamax. Aymarat parlt'asiri más que todo. Diferentes departamentos. Anqax markanakans utjarakiwa. Jumax taqi uka wawanakamaru bendist'am aka alwatana. Khitinakatix siempre ist'apxi jupanakaru aka arunakamampi ch'amañcht'am almanakaparu. Yuspagarsnaw Señor aka alwatana. Dios Santo, kunja bendicionas arumax, kunja ch'amanis arumax. Señor, jumaxa jakkir arupunïtawa. Jumataw arux wiñayan wiñayapataki. Ukat qillqataman jumaxstax, alaxpachas akapachas pasakiniwa, arunakaxax janiw paskaniti. Jisa, ukhampuniskiw Señor. Yuspagaratama, taqi taqi wawanakamar jumapach parlt'am aka alwatanxa, aka medio tuqi. P'arxtaya, usutanakarus qullxatt'am Señor, llakitanakarus chuymacht'am, ukhamarak khitinakatix ajayuns t'ukharstat ukanakarus wayta, jumaki yanapt'am Señor arunakamampi. Padre Santo, juman wawanakamax jach'a markani jisk'a markani jikxatasi. Simiente predestinada. Jesucriston noviapa, iglesiapa. Aka uraqpachana diferente laxranakat parlt'asiri. Pero mä uruwa mayakïxapxä nayraqatamana. Mientras aka uraqinxa utjiw qurpanaka, utjiw diferentes laxranaka, ukhamaw juman markamax. Ukampis mä uruxa taqi aka uraqpachatwa nayraqatamankapxäxa. Juma sapakiyätawa chiqpach awatirix. Uka urwa suyt'asipkta Señor. Ukhamaxa, yuspagaratama, aka horasana, qullan Jesucristo santo sutimaru mayt'asma, yuspagart'araksma, ukhamäpanay, ukhamäpan. Ukhamasti jila kullaka, Dios Awkisaru ukham yuspagart'atanxa, mayt'asiraktanxa, jichhasti mä suma yupaychäwi, uka q'uchumpi Diosarux yupaycharakiñäni aka radiotpach. Ukhamaxa, Hermanos del Tabernáculo del Alto, zona Río Seco, Pastor Marcos Villanueva, jay ukawjan jilanakax Diosarux akham yupaycht'apxaraki. A ver, uka yupaychäwimpi Diosarux aka radiotpach yupaycht'arakiñäni. Dios bendispan. Akaxay uka suma yupaychäwi q'uchux Diosataki. Kunja kusisiñasa, ukhama alaxpacha Dios Awkiru yupaychañaxa. Agua de la vida. ¿Ve? Jakañ uma. Jisa. Janchin janitix umäkaspax, janiw jakañax utjkaspati, ¿no ve? Jisa. Uka pachparakiwa almana, ajayuna umt'asiñapatakix utji mä jalsu phuch'u. Ukaw sataxa jakkir uma. Agua de la vida. Kawkhankpachasa, khitïpachasa, uka phuch'ux kawkhan sikqhataspacha. Amigo, jila, kullaka, uka jalsur phuch'upï Señor Jesucristox. Uka jalsur phuch'upï alaxpacha akapacha lurt'iri Diosax. Jupanki utji uka wiñay jalir umax, jakaña churiri uma. Almaru, pharjat almaru samart'ayiri. Pharjat almaru umt'ayiri. Ukawa Diosan arupax. Diosax alawatäphan, Dios pagaratäphan. Ukat uka jilanakax kullakanakasax q'ucht'apxi. Agua de la vida. Ukat q'ucht'apxi pan de la vida. Jisa. Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículo 4, ukan Diosax siwa: "No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios". Janiw jaqix solamente janchi t'ant'ampik, janchi manq'ampik jakkaspati. Jan ukax taqi Diosan lakapat mistkix uka arunakampiwa jakarakini. Diosan lakapat mistkix uka arunakawa jakañ t'ant'ax. Evangelio de Juan, ukan qillqt'atarakisa. Diosax siwa: "Nayätwa alaxpachat saraqaniri jakañ t'ant'ax. Khititix aka t'ant'at manq't'asini, janipuniw awtjayaskaniti". Gloria a Dios. Ukha suma arunakasti. Uka arunakax solamente Diosanaki utji. Jisa. Uka thawka jilanakas kullakanakasax ukham Diosarux yupayst'apxi. Pan de la vida, agua de la vida, gozo que da gozo. Oh, kusisiñax Jesucristonaki utji. Claro, akapachax, aka uraqix jachañakiw, llakisiñakiw, usuñakiw, problemakiw, sapürus, más que todo aka janchin. Ukatwa libro de Job ukan qillqt'at, capítulo 14 ukanx six: Warmi tuqi yuriri jaqixa juk'a urunakani, wali llakinakan phuqhantataraki aka uraqxan. Jay ukatha wakisi machaqat yuriña, machaqat yuriñankiw kusisiñax. Ukat Diosax six: machaqat wastat yuriñamaw. Gloria a Dios. Aka janchir yuririnakaxa, warmi tuq yurtanxa, aka janchin llakin phuqhantatakipuniw aka uraqinxa. Ve, problemani, usunakani. Ve, ayquñax janiw faltkiti, jachañas utjarakiwa siempre. Ukhamaw Diosan arupax si, uka arukiw phuqasiski. Pero Diosax churiwa kusisiña almaru, samaraña almaru. Almaw Diosarux importe. Diosan arupax alman manq'apawa, alman umapawa. Jisa. Diosax yupaychatäpan. Ukhamax Dios bendispan uka suma yupaychäwiru. Pan de la vida, agua de la vida, gozo que da gozo. Kunja kusisiñas. Diosax bendispan ukhamaxa. Ichhasti yusan arunakaparu kutt'añäni. Pasiri sábado parlt'astanxa decisión uka tuqit, ¿no? Kunjamas wakisi mayaki amtasiña. Mayaki amtasiña Diosar serviña. Uk sañ munix castellano decisión, ¿no? Pasirix uka pä warminakat parlt'astanxa. Rebeca y Rut. Rebeca, ukax Génesis libron jikxatasi capítulo 24. Gloria a Dios. Akhama qillqt'ataw yusan arunakapanxa. Pasirixa liyt'astanwa, mayampis liyt'asiñäni. Jumaw liyt'ata enteramente capítulo 24 de Génesis. Q'alpach capitulon parlix. Ve, pero nayaxa importante versiculokwa liyt'ani aka alwatanxa, castellanuna. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Génesis 24, versículos 57, ukat nayraqataru. Ellos respondieron entonces: "Llamemos la moza y preguntémosle". Y llamaron a Rebeca y dijéronle: "¿Irás tú con este varón?". Y ella respondió: "Sí, iré". Kunja kusisiñas. Verso 59. Entonces dejaron ir a Rebeca, su hermana, y a su nodriza, y al criado de Abraham, y a sus hombres. Y bendijeron a Rebeca, y dijéronle: "Nuestra hermana eres. Seas en millares de millares, y tu generación posea la puerta de sus enemigos". Ukhakam liyt'awayañäni. Dios bendispan arunakaparu. Pasiri liyt'astanx ukat aka alwatans mayampis liyt'asiñax wakisiskakipuniwa. Sapa ratu liyt'astanx ukhapuniw Diosan arupax bendición. Ukxarux pasirix liyt'asiraktanwa, wastatampis liyt'asiñäni. Libro de Rut, Antiguo Testamento, Rut. Ukawjanxa qillqt'atarakiwa. Versículos 15 ukat nayraqataru. Akham sasaw saraki castellano aruna. Y Noemí dijo: "Y aquí tu cuñada se ha vuelto a su pueblo y a sus dioses. Vuélvete tú tras ella". Y Rut respondió: "No me ruegues que te deje y me aparte de ti, porque dondequiera que tú fueres, iré yo, y dondequiera que vivieres, viviré. Tu pueblo será mi pueblo, y tu Dios mi Dios. Donde tú murieres, moriré yo allí, y seré sepultada. Así me haga Jehová, y así me dé, que solo la muerte hará separación entre mí Eti. Gloria a Dios. Ukhakam liyt'asiwañäni. Pero jumanakaw liyt'apxäta q'alpach capítulo 1 del libro de Rut. Diosan arup liyt'asiñax sinti sumapuniwa. Jakañapunirakiwa. Kusisiñarakiwa. Gloria a Dios. Pero niyaxa partes importantenakakwa liyt'aniwaytx aka alwatana. Aka pä warmixa chiqpachasa wali aka pä warmitx nusparkañaw. Diosax registri aka libropan. Warmix representapuniwa iglesiaru. Jisa. Diosaxa profeta William Marion Branham jupa tuqixa ukhamarakiw arst'aniraki. Warmix uñtasipuniwa Diosana iglesiaparu. Ukhamaxa Rut, ukapachparaki Rebeca, jupanakax uñtasipxiwa Diosan iglesiaparu. Representapxiw Diosan iglesiaparu. Porque jupanakanx utjiw mä decisión chuymatpacha. Por ejemplo, Rebeca janiw uñt'känti novioparu, khitikanitix esposopa. Khitinsa Isaac. Janiw uñt'känti. Jupax jan uñt'kasawa, acepte, decidise. Kunapachatix awkipas, taykapas, jilanakapas, kullakanakapas jiskt'apxi: Rebeca, jumax sarätati? O jupax siwa: Jisa, saräw naxa. Ukhamarakiwa, munat jila, munat kullaka, Diosaru sirviñax, Diosaru aceptañax. Khitinakatixa Diosaru acepta. Porque Diosaw nayraqata jiwasaru munasistustu, thaqasistustu. Apenas jiwasax ist'awaytana Diosan arupa. Porque mayawan janax qillqatarakiw Evangelio de Juan ukanxa. Ovejanakaxaxa arux ist'apxiwa. Ukatsti ist'asinxa arkapxituwa siw. Kun jakusiñas. Apenas jiwasax ist'tana Diosan arupa, ukapachaw wali k'uchiki kusisita aceptan. Diosaxa jischistu jiwasarux arkita. Arkita. Nayawa juman juchanakama perdonäma. Uka juchamax mä jathi q'ipir uñtata. Uksa nayaw jumarux samarayäma. Nayaw churä samaraña almamaru. Mateos 11:28 ukan parlchistu. Uka arunak ist'asaw jiwasax aceptan. Ukat sistan, yuspagaratam qullanawki, nayax aceptsmawa, y jichhax nayaxa jumaru arkäma. Ve. Ukataynawa ajllitanakana decisionapa, iyawsäwipa Diosaru, arunakaparu, evangelioru. Ukatwa khä Rebeca, khä Rut, jupanakkham jiwasax decidisiraktan Diosaru arkaña. Maski yant'anakas utjchini, maski usuñanakas utjchini, maski jaqis sutichistani, maski familias armchistani, inas hasta todavía trabajonakats jaqurpayatächiñäni. De repente mä comunidadans uñisitächiñäni. Jesucristor aceptatas layku. Janiw ukax intereskiti. Jiwasaw chuymatpacha decidistan Diosar serviña. Dios tuqit ajllita. Ukawa castellano sataxa simiente predestinada. Janiras aka mundo qalltkan ukkhatpach ajllita. Uka creyentenakaxa Rut warmjama, Rebeca warmjamawa decidisi Diosar serviña. Ukhamaw decidistan Diosar serviña. Uka creyentenakawa aka tukuy tiempons batallasktan, Diosan arunakap arsusa, Diosan arunakap yatiyasa, kuntix Diosax aka tiempon lurki, kawkïrikatayns Diosan arupax aka tiempotaki. Jach'a markan, jisk'a markana, kunayman laxranakata, niya 30 kasta laxranakata. Aka qullan arux aka mundo enterona arsusi, yatiyasi. Mä trompetas phust'askaspa ukar uñtata. Kun jakusisiñasa. Porque ukhamaw Diosax mä mandato churistustu. Evangelio de Marcos, capítulo 16, versos 15, 16, uka qillqatanakarjama. Sarapxam. Yatiyanipxam. Taqi jaqinakaru, taqi markar yatiyanipxam. Uraqpach yatiyanipxam. Aka glorioso evangelio. Khititix iyawsani, ukat bautisasini, qhispiyataniw. Khititix jan iyawskani, khititix rechaskani, jan aceptkani, condenataniw. Ukaw Diosan arunakapaxa. Entonces ukhamaxa, yaqhipanakax, kunjamatix aka Rut jupana cuñadapa, Orfa satarakïnpi. Jupaxa juparux suegrapax, Noemí jupax sänwa, wawa. Jumaxa kut'xam utamaru. Niyaxay juman esposomax yuqaxax partiwayxchix, aka uraqit jakañ tukuyawayxchix. Cha jumax sapjtawayxta. Viuda tukuway, tawaq viuda. Cha jumaxa kut'xam awkiman utaparu, taykaman utaparu, kut'xam denominacionamaru, kut'xam kawkhantix Diosamaru sirvkayät ukar kut'xam. Nayaxa Belén ukaru kut'xarakï Noemí ukaxa. Ukat uka Orfa, uka warmixa mä qhumant'i, ukat mä suma jamp'att'äwimpi yasta sarawayxi. Jay ukatapï Noemí ukax sixa: Rut, uka yuxch'aparux. Uk liyt'tanxa, versículos 15 ukanxa. Noemí warmisti Rut yuxch'aparux siwa: Akaxay cuñadamax sarxiw utaparu. Taykapäk ukaru, awkipäk ukaru, familiapäkaruw kut'xi. Diosanakapar sirviriw kut'xi, iglesiaparuw kut'xi, denominacionaparuw kut'xi. Rut, jumax ukham sarxarakim. Cuñadamjam kut'xarakim jumax. Taykamäk ukaru, awkimäk ukaru, jilanakam kullakanakamäk ukar kut'xam, iglesiamar kut'xam, denominacionamar kut'xam, kawkïr diosanakarutix sirvirita ukar sirvir kut'xam. Porque Rut ukax mä pagana moabita warmïnwa. Ve. Pero jupaxa Noemí jupan yuqapampi casarasiñatakix aceptxataynawa alaxpach akapach lurt'ir Diosaru. Ukhamatwa jupax casarasitayna uka creyente waynampi. Pero lamentablemente uka creyente warmis waynasti jiwawayxän janchina. Diosaw recogesxäna. Ukatwa Rut jupax quedawayxäna viuda. Jupax quedxänwa simplemente Noemí suegrapampi. Y Rut ukasti yusan arup yatisa. Jupaxa mä pagana warmïkäsin, mä gentil warmïkäsin, moabita warmïkäsin. Jupax aceptatayn Diosaru. Ukat jupax si: Jani nayarux ruguistati, kut'xam utamaru, kut'xam denominacionamaru, kut'xam costumbrenakam lurir, diosanakamar servir, jan ukham jistit, nayarux jischistati. Nayax janiw jumat dejaskäti. Uksiw, ¿no? Rut jupax: Janiw nayax jumarux antutkämati, janiw nayax jumatxa ithiqtkarakïsa. Kawkharutix jumax sarkätax ukkharuw nayax sarä. Kawkhanxay jumax jakchït ukkhan jakarakï. Markamaxa markaxäniw. Diosamas diosaxarakïniw. Kawkhanay jumax jiwchïta, ukkhan nax jiwarakï, ukkhan sepultatarakïyaw nayax. Jiwakiw jumamp nayampix separistani. Oh, kun jach'a decisions uskuway aka Rut. Jisa. Ukax mä jach'a ejemploñapawa. Jumataki, nayataki, kullaka, jila. Aka Rut warmjamaw jiwasax uskuñasa decisión Diosar arkaña. Diosar arkaña. Kunas kawkis jutphan. T'aqhisiña sutphan. Problemas, tentacionanaka sutphan. Creyentex decidisiñasaw mayakipini Diosar arkaña. Hasta tukuykama. O ukapachaw Diosax yanapt'istani jumarus nayarusa. Janiw simplemente por lo que q'uchunakaw gustist, ¿no? Iglesianxa. A veces yaqhip iglesianakaw utjiw algunas ayudas. Janiw uka kawsaki. Janiwa. Jiwasax decidisiñasaw, aka Rut warmjama, Rebeca warmjama decidisiñasa Diosar serviña. Uka kasta decisión uskt'iri creyentenakawa raptorkamax awantanixa. Jupanakarakiw suyt'aski uka rapto, arrebatamiento suyt'aski. Los demás, jupanakaxa janiw puydipkit soportaña, porque Diosankañax yant'atañarakiwa. Mayninakax janiwa puydipkit soportañ yant'anaka. Ukat jupanakaxa khä Orfa warmir uñtataw kutt'xapxi. Pachpa diosanakapar serviri, pachpa costumbrenakaru. Ve, pachpa mundo lurawiru. Ukaw jach'a llakisiñaxa. Pero Rut y Rebeca jupanakasti decidisiwa taqi chuyma. Kawkharutix Noemí ukax sarkani, kawkharus Noemí ukax sari, Belén. Belén. Kawkhantix Diosax yurkana. Kun sañs muni Belén? Diosan t'ant'a utapak, la casa del pan de Dios. Kunalaykutix Belén markanx achuntirinwa trigo, tunqu, cebada, ukawa materia prima, ukawa t'ant'ataki, janchina. Jis, ukatwa Belén jisk'a marka. Ukatrakiw Señor Jesucristos uka lugararu yuriri jutataynax Belén. Wal jach'a markanaka utjan, suma markanaka, ukhan yurisapan Diosax. Janiw Diosax t'ant'arakïnti. Diosax jak'urakiwa. Diosax t'ant'arakiwa. Entonces jupax Belén markan uñstañapax janchinxa. Jisa. Noemí, Moab ukat kutt'askän ichhax Belén markaru. Kawkhankkänti jilanakapax, kawkhankkäntix Diosas markap taypina. Ukathaw Rut ukax si, juma chikaw nayax sara, markamax markaxäniw, Diosamas Diosaxäniw, gloria a Dios. Jay ukhamaw creyentix decidisiñas, Diosar arkañxa. Kunas kawkis utphan arkaña. Kunjamatix Rebeca. Rebeca, Diosan profetapax siw, Rebeca ukaxa tipo de la novia. Jisa. Rebecax janiw uñt'känti khitimpitix casaraskan uka. Pero chuymapax yasta apenas ist'anx Isaac waynata, yasta jupax chuymapax laqtxän, laqtxän, hermanos. Yasta munasiñax thuqtxänwa chuymapanxa. Uka amor. Jis, nayax sarä ukat casarasiw uka waynampi. Inas pastorapaxa, tal vez jilapas, algún familiar, pero jumas uñt'atatist. Pobrech, qamirich, simpático waynach, jach'atansach, jisk'atansach, uñt'atat jumast. Janiw Rebecarux importkit ukax. Importkit. Jupax chuymatpachaw decidisi jaytxaña awkiru, taykaru, utapasa, taqi, ukatsti viajrantxaña. Isaac jupampi casarasxañataki, gloria a Dios. Ukhamarakiwa Diosan wawanakapax, simiente predestinada, creyentenakax jiwasax decidisiñasa. Ukawa decisión uskuñasa Jesucristo noviapax. Cristompi casarasxañataki. Jesucriston esposapäñataki. Waljaniw jichhist jumas uñt'atatist. Mayninakax saraki, janiw Diosax existkiti. Kunaymanaw, ¿no? Pero creyentexa decidistanwa. Chuymasaxa churxtanwa Diosaru, porque jupaw nayraqata munasistu. Akaxaya cartapax, Santa Biblia, carta de amor. Diosax jaytistu. Kunja kusisiñas. Jupax San Juan 14 ukanx siwa: nayax sarasktwa ukat kutt'aniwa jumanakar aptasxiri. Ukat jiwasaxa suyt'asktan iyawsañampi. Kunas kawkis paspan, kunas utpan, Diosampixa atipt'askakipuniñaniwa. Hasta que Diosax aka uraqit jiwasar rikuxan ukkhakama jiwasax sirviñasa. Arunakap yatiyaskañasa, jupar sirviskañasa, q'uchuskañasa, almanak ganaskañasa Diosataki. Ukawa Diosan mandatupax jiwasanakataki. Kunjamakïtas jumax jilata, kullaka? Aka Rut warmir uñtatat decidista, aka Rebeca warmir uñtatat jumax decidista Diosar sirviña. Jan ukaxa lakapuntampikichi. Evangelio de Marcos ukan Diosan arupax siwa akhama. Machaq Testamento, San Marcos, capítulo 7. Ukawjanxa akham qillqt'ataw Diosan arunakapax. Gloria al Señor. Sasaw si Diosan arupaxa, Evangelio de Marcos, capítulo 7 ukan. A ver, liyt'awayañäniwa. Versículo 6. Respondiendo él les dijo: Hipócritas, bien profetizó de vosotros Isaías, como está escrito: Este pueblo con los labios me honra, mas su corazón lejos está de mí. En vano me honran, enseñando como doctrinas mandamientos de hombres. Porque dejando el mandamiento de Dios, tenéis las tradiciones de los hombres, las lavaduras de los jarros y de los vasos de beber, y hacéis otras muchas cosas semejantes. Gloria a Dios. Jesucristo tiemponsa Diosanktanwa sirinakax waljanti. Nax Diosaruw creytha sirinakas waljarakïnwa. Todavía sacerdotes, escribas. Jisa. Diosax siw jupanakarux: Jumanakax laka puntampikiw yupaychapxista. Laka puntampikiw jumanakax iyawsapxtax. Chuymanakamax wali jayankaskiw. En vano me honran, akan siw, inamayakiw jumanakax Tatay, Dios Tatay sapxista. Jumanakaxa Diosana verdadero kamachipa arunakapa jaytawachapxta, apanukupxta. Ukat más bien yaqha cosanak jumanakax lurapxtax, tradiciones. Ukanak. Platonak jariñacha, vasonak q'umachañacha, ikiñanak sum jant'akuñacha, taqiw ukanakankasipktaw jumanakax. Jila kullaka. Jichhürux walja creyentenakap aka tukuy tiemponxa. Aka fariseonakjam. laka puntampiki Diosarux yupaychxapxi. Laka puntampik chuymanakapasti jayankaskiw. Yaqha kusankaskiw chuymanakapax. Ukanakaru Diosax sixa hipócritas. Kun jawkax llakisiñas. Pero aka Rut, Rebeca jupanakax janiwa ukakas chuymanïkänti, jupanakax chuymatpachapuniw iyawsänxa. Rebecas chuymatpacha iyawsänxa, yasta nayax sarawa y casarasiwa. Ukatwa Rebecax camellonakxaru qunxatt'ata jutanti, Isaacusti awkipan utapat mistaraki, yasta jupanakax wasarana jikintasipxi. Isaacux uñkati, Rebecax velompi uskt'asi, p'iqiparu esposopar katuqañataki. Kunja kusisiñas. Jichhürux jiwasanakaxa jaqix muchas veces burlasistu, jumas uñt'atatist kunjamas Diosax. Pero Diosax sarakiwa kusisiñaniw jan uñjkäsin iyawsirinakax. Bienaventurados los que no vieron y creyeron. Kunja kusisiñas. Jiwasax chuymatpachaw iyawstan Diosaru. Alaxpach akapach lurt'ir Diosaru. Jakan churiri Diosaru. Jupawa usutarus qullt'iri Diosawa jupax. Jupawa taqi ch'amani Diosax. Jupïpan aka mundox utji. Jupïpanwa qhanas, jallus, chhijchhis taqikunas utji. Ukaw Diosasax. Uka Diosarux taqi chuymaw iyawstan ajllitanakax. Maski mayninakax laka puntampikis iyawspa. Pächasiñampikis jupanakax chuymanakapan jikxataspa. Ukhamañapa wakispacha. Pero ajllitanakasti Rut, ukhamaraki Rebeca, uka warminakjamaw decidistan Diosar arkaña. Ukat mä q'uchux utjix, ¿no? Mayak amtast Cristor arkaña. He decidido seguir a Cristo. Gloria a Dios. Ukhamt jumax decidista? Ukhamt jumax Diosar serviskta, jila kullaka? Sitix jumax jani aka Rebeca, aka Rut warmjama uskstax mä decisión chuymatpachxa Diosar serviñataki, aka alwatäspaw jumax amuythapisim, arrepentisim, ukatsti Diosat mayt'asim. Diosan thaqatapunïsta ukkhaxa, Dios tuqit ajllitapunïsta ukkhaxa. Diosiki jumax chuymatpachaw decidisïda Diosar serviña. Kunas kawkis sutaskpan, jumax suyt'atawa uka arrebatamiento. Suyt'ataw jumax uka transformación. Porque janiw aka janchi ñiq'i cuerpox mantkanit alaxpacharux. Aka ñusantir cuerpox jan ñusantir cuerpomp isthapitañapawa. Aka jiwir janchixa jan jiwir janchimpi isthapitañapawa. Ukaw sañ munixa transformación. Waynaru tawaqitaru tukuyatañapawa. Khitis tukuyani? Dios, ajayupa, arupa, Diosan ch'amapa. Rebecaruxa camellonakaw apänx esposopa ukkhakama. Esposopampi hasta casarasxañatak ukkhakam puriyänx camellos. 10 camellonakampixay Eliezer ukax sarchïnx novia thaqirix. Kuns uka camellonakax significänxa? Uka camellonakaxa castellanux sata maysatxa bestias, bestias de carga. Bestia sañ munixa poder. Apocalipsis libron qillqt'atawa. Poder. Uka camellonakaruwa Rebecax uma waxt'arakïnxa. Uka camellonakaruw sirvirakïnxa. Kawkir camellonakarutix um waxt'känxa, uka camellonakwa, kawkir camellonakarutix sirvinxa, uka camellonakawa esposopkamax puriyi. Jichhürux jiwasax sirviskaraktanwa uka poder del Espíritu Santo. Diosaw taqi ch'aman Diosax. Ukaruw sirvisktanxa. Uka qullan ch'amaru. Uka qullan ch'amawa aka uraqitx apsxarakistani khä ayriru. Uka qullan ajayu apkatxistani khä ayriru. Jesucristo esposompi, cena de las bodas, uka jach'a fiestankxañasataki. Kunja kusisiñas. Apocalipsis capítulo 19 ukanx liyt'araktansa, verso 7, verso 8 ukanxa. Kamsis ukanxa. Siwa, wakichataw mä jach'a fiesta, casarasiñ fiesta. Jesucristompi, iglesiapampi. Uka suma manq'awi, casarasiwi manq'awi, uka jach'a fiesta, cena. Ukaw wakichataski. Khitinakas uka casarasiñ fiestankani. Khitinakatix aka uraqitpacha decidiski Diosar arkaña, Diosar sirviña. Jan p'inqasisa, jan asxarasa. Como Rebeca, como Rut. Rut jupax sixa, Diosamax, Diosaxaniwa. Gloria a Dios. Jisa. Rebeca ukax representaskänwa Diosan iglesiaparu. Jumatix uka Diosan iglesiaparu, ukaru, uka cuerpor pertenecestaxa, jumaskaraktaw aka tiempo espiritual Rebecaxa. Isaac ukasti representaskarakïn Señor Jesucristoru. Ukäskän mä ch'iwi, mä ejemplo, mä uñtäwi, Isaac y Rebeca. Diosan iglesiapa, Criston wilapamp jariqata creyentenaka, ukat formas iglesiaxa. Ukawa aka tiempo Rebecaxa. Isaac ukasti Señor Jesucristorakiwa. Jisa. Khitirus sirvisktana? Rebecax khitirus sirvina? Khitirus um churana, luqtana? Camellonakaru. Jiwasax sirvisktanwa Diosaru. Yupaychasktan. Jumax sirvutati? Jumax yupaystati? Munat jila, munat kullaka. Akaw tiempox jiwasan tiemposax. Diosax churistu aka última edad, aka tukuy tiempo. Diosan iglesiapax phurmt'asiw uka paqallq iglesia taypit phurmt'asi, pero jiwasanakätätanwa. Aka último, último tukuy tiempon Diosar aceptiri creyentenakax. Janikich jumax aka arunak amuykta. Porque a veces janiw aka arunakax parlaskiti mayoría iglesianakana. Ukathaw Diosax jumarux stam mistunxam, kawkharu, aka aruru. Janiw jumarux sksmati iglesiaxar jutxam, janiwa. Jumax Jesucristoru enteramente katuyasxam. Mistunxam jumax taqi tradicionanakata. Mistunxam jumaxa aruru, Cristoru. Jesucristow thakixa, Jesucristow chiqaxa, jupax siwa: "Yo soy el camino, la verdad y la vida". Gloria al Señor. Ukhamaxa, kunjamas jumax decidista? Chuymatpachapana decidista Diosar serviña? Jan ukax laka puntampikicha Diosarux yupaysta? Diosaw ukax yattam. Diosaw uñt'atam jumarux. Ukampisa creyentenakax aka tiemponxa, Rebeca y Rut jupjamaw decidistan Diosar sirviñaxa. Kunas kawkisutaskpan jiwasaxa sirviskakiñaniw hasta tukuykama. Aka cuerposaxa jan jiwirjanchimp isthapitanix ukkhakam transformación. Ukurkam jakaskañan ukkhaxa. Sitix Diosax antes apasxistanixa, janiw perdenciax utjkiti. Bibliax siwa: "Los muertos en Cristo resucitarán primero". Cristonki jiwirinakaw jaktapxanixa. Ukurkam jakirinakasti mä ch'ipxtanwa machaqar tukuyatani. Yaqha jan jiwirjanchimpi, jan ñusantirjanchimpi. Waynituki tawaqitaki, gloria a Dios. Ukhamaxa utjpanay mä decisión chuymatpacha Diosar arkañataki. Dios bendispan, ukampiwa mä juk'ampi yapxatt'anta aka alwatanxa, kuntix pasiri parlt'asktan ukxaru. Diosay bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, jutiri programkama, jutiri programanwa Dios mediante parlt'askarakiñäni juk'ampi Diosan arunakapa. Diosampiki ukhamaxa, mä q'uchumpi. Diosampi. Jesucristo Tatitusti Según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.